Nyang keulhèe, wa tahsinil jahli. Ya, daripada mengelokkan kejahilan. Kiban mengelokkan jahil, dikalon bangai seolah-olah hana peue-peue bangai nyan. Hana peue-peue. Maka ka hana jak beuet, ka hana keudeh. Rasa jih sang hana peue-peue, hana masalah ngeut. Padahai leubeh manusia nyang makai ngon ileumèe. Boh meunyoe tan ileumèe kon saban deungon makhluk nyang tan akai. Pat beda mah. Ya. Tahsin jahil, mengelokkan akan kejahilan. Ya, dihiasi kejahilan itu sehingga nampak seolah-olah jahil itu baik. Padahal jahil itu tidak baik. Ya. Ka. Bèk ilèe tapeugah keu gob, kadang droe tanyoe pih lagèe nyan. Teuh takalon ureueng bangai, hana sapeue pih. Hana pih rasa beungèh teuh kareuna ngeut jih han item jak beuet. Ya, hana rasa beunci teuh. Ya, watèe tapeugöt beuet han item jak, padahai jih tateupeue kon ureueng além, kon ureueng muphom. Bèk ilèe panyang that kadang muduek hana gèt bèrèh. Bèk ilèe tapeugah nyang laén kadang mubacaan seumayang pih tan teupat. Tateupeue hana teupat. Tapi, óh takalon peurasaan até hana ikheun sapeue pih. Sang-sang biasa mantong. Padahal itu perkara tercela. Óh takalon seolah-olah itu kon tercela. Hana rasa beungèh teuh keupada keubodohan. Ya, padahal datang Rasul menghilangkan kebodohan itu, memerangi akan kebodohan. Ya, datang Rasul geupeuleumah bak geutanyoe barang nyang han leumah ngon ulèe, ngon mata ulèe. Datang Rasul geupeudeungoe bak tanyoe barang nyang han tateumé ngon punyueng. Nya, bak tapike tanyoe hana bangai. Nya, bak tapike hana bangai, kupah ka carông teuh. Nya, miseue contoh meunoe, yo, ie. Meunyoe takalon ngon mata ulèe nyang deuh keu ie sagai. Na leubeh? Hana, teuh takalon ie keu ie deuh. Padahai lam ie na barang nyang geukeubah lé Allah Taala, kareuna hana ileumèe hana deuh. Dalam ie nyoe na geukeubah tahir lé Allah. Dalam ie nyoe na geukeubah tahur lé Allah Taala. Ya, bak watèe ta-eu ie hana deuh tahir dan hana deuh tahur, nyoe bangai. Nyoe bangai lé. Nyoe bangai. Tapi na iteupeue lé ureueng droe bangai? Hana. Ha, ngon peue tarah najih? Tarah najih ngon peue? Kon ngon ie. Tarah najih ngon barang nyang na lam ie. Meunyoe jeuet rhah najih ngon ie, ya, jeuet ngon ie u. Hanjeuet. Najih barang hana deuh. Na deuh najih? Hana, nyang deuh ék leumo. Nyang deuh ék bui. Nyan nyang deuh nyan benda, kon najis. Najis itu amrun maknawi yang Allah som dalam benda. Geukeubah najih lam ék leumo. Geukeubah najih lam ék bui, lam ék keubeue, lam ék idong ka hana. Lam ék mata kon hana najih. Nah, najih nyan amrun maknawi. Ék leumo nyan benda teumpat, ék leumo nyan teumpat. Ék leumo nyan gleh ngon tisu, gleh ngon ie u. Tacok ie u taplè ateueh ék leumo, lheueh nyan taron, gleh peue han? Gleh, najih. Najih duek sot na, hana iseuk. Hana iseuk. Itoh ék manok ateueh aleue di rumoh. Ya, kemudian tacok tisu talap. Alheuh nyan taruwah ie tubée u ateueh. Ha, tasampôh, gleh peue han? Gleh, peue atra nyang gleh? Ék manok, najih. Najih bak soe na iduek. Ha, ngon peue gleh? Gleh jih ngon tahur, lam ie tubée hana tahur. Gleh najih nyan ngon tahur, lam ie jok hana tahur. Geukeubah tahur lam ie tujoh macam. Maka watée taplé ie nyang tujoh macam nyan ateueh ék manok, ngon ie gleh ék manok beunda, ngon tahur nyang na i dalam gleh najih. Nya, nyan atra nyan boh meunyoe hana tabeuet ilée ék jeuet teuh. Han jeuet teuh, hana meutateupeue pih. Meunyoe hana tabeuet. Meunyoe meunan mantong bangai. Tapi tatem peutheun bangai sampoe uroe nyoe. Kon nyoe tahsin jahil geukheun. Mengelokkan jahil, seolah-olah jih kon perkara tercela. Padahal jahil itu perkara yang dicela, yang haknya oleh tanyoe tameusunggoh-sunggoh menghilangkan akan kejahilan. Jahé nyang na bak droe dan jahé nyang na bak gob. Nya. Ka. Kheun seubahagian ulama jahé dua boh. Saboh jahé basit, saboh teuk jahé murakkab. Ya, jahé basit tak tahu apa-apa. Meunyoe tatanyong hom. Ya, peue atra hom. Hom. Jahé basit. Meunyoe jahé murakkab bak jih na peumahaman, tapi peumahaman kon lagée nyang seubeunarnya. Ha, tatanyong bak jih, ka tuoh manok, lôn tuoh. Kiban manok, manok nyan gatéh peuet krek. Ulée, ulée lhée boh. Nya, nyan meuoh bak jih, meuoh, tapi meuoh jih salah. Nyan peue takheun jahé murakkab. Kheun seubahagian ulama jahé lhée macam. Ya, nyang saboh macam basit, tak tahu apa-apa. Ya, nyang keudua, ipeubuet-buet, nyang buetnya menyalahi aturan, jahé murakkab. Ya, nyang keulhée, ya, diyakini, nyang keuyakinannya kon lagée nyang hak, jahé cit. Nyang dua boh bagoe nyan rôh lam jahé murakkab. Maka dua boh peundapat ulama nyan hana pok-pok. Mantong atra sot cit. Cuma lé seubahagian ka geupisah buet deungon kon buet. Buet nyang jipeubuet kon lagée atoran peubuet geukheun jahé murakkab cit. Ya, diiktikeuet kon lagée nyang hak iktikeuet, dinamakan juga jahil murakkab. Toh miseue, lagée jiiktikeuet oleh ureuëng bahwa alam nyoe kadim, lagée iktikad falasifah, nyan jahil murakkab. Lagée jiiktikeuet lé ureuëng iktikeuet bahwa keukuatan nyang na bak makhluk sanggob memberi bekas, jahil murakkab cit. Atau jiiktikeuet lé ureuëng iktikeuet, Allah nyang membuat sesuatu tapi wajéb menyertai dengan sabab adat, jahil murakkab cit. Ya, jahil murakkab. Ka nyan atra nyan umum manusia hana jiteupeue. Maka cukup ramé manusia udeb dalam jahé. Tetapi mereka tidak menuntut, pertanda bahwa mereka melihat kejahilannya itu perkara elok. Kejahilannya itu dianggap perkara gét. Adak meukon dianggap gét, ka jiuseuha untuk gadôh. Pat na beuet ijak, pajan na beuet jiikot. Tapi keubanyakan jih hana. Kon nyoe lagée Imam Ghazali peugah. Ha, nyoe. Banyak manusia hidupnya menganggap kejahilan itu elok, mengelokkan kejahilan. Ya, pakon Toh dali dianggap elok, hai keu dali hana peugadôh. Tidak ada berusaha, tidak ada usaha mereka untuk menghilangkan kejahilan. Meunyoe meunan kon dianggap göt, adak meukon dianggap göt, ha, ka jiusaha beugadôh.